An aton oras, mga kalamrag, 7 minutos an nakalipas han alas 7. Kumusta, engineer? Baga long time no see, but now see now. Oo, waray yana hi Engineer Wilson Catalan, ano? Naka-leave or day off, ano, siguro. Anyway, mga sangkayan, yana, petsa 18, no? Petsa 18, Sabado kita nga adlaw, ha aton programa KKK Saturday Edition. Okay. But of course, mga kalamrag, kaupod kasangkayan iton aton station manager, no? Pinaagi kan Doc Nico Abea. Adi gihapon kan June. Nakalimot na kan imo apelyido. Fernan, June, Fernan, Fernan? Basta niya na la, alams na. Nangalimot na kita, kay maiha na kita waray nagkikita. Ba man didto an kaluyo, kuan na gud, totally close. Anyway, mga sangkayan. Ay, nako. Anyway, updi ako niyo ha kutob alas 8:30 hiton aga, ha aton programa KKK. Kalamragan, kasayuran ha kaagahon. Oo. Makakaupod niyo ako, mga sangkayan, ha kutob 8:30, but of course, ini man an iyo boses rugon na kanginan, hi Kalamrag Claro Kaloy Francisco. Oo. Ambot maupay, may-ada, ano ini, background, para magana. Oo. Anyway, mga sangkayan, para ha aton mga gusto magpadangat hiton ira mga suhestyon, komento, or maging kaparte ka hiton programa, may-ada nimo mga gusto ipadangat didi ha amon ha aton programa KKK. Ayaw la kamo mag-alang, mga kasangkayan, ha. Ipadangat ito, mga sangkayan, ha aton programa, pinaagi ha aton official Facebook page, aton comment section, or temporaryo, pwede gihapon kamo didi, mga sangkayan, magpadangat hiton iyo mensahe ha aton Facebook page. I-search la, Kaloy Claro Francisco. Oo. Oo. So, para ha aton mga kabugtoan, ha, didi ha Leyte, Samar, Biliran, didi gihapon nga parte dinhi ha Region 8, maupay nga aga, welcome ha aton KKK. Okay. Nako. Oo, may-ada naton baga paghihisgutan yana. Excuse me. Damo ta aton baga paghihisgutan yana nga baga magpaso-paso nga issue para aton mga naglabay nga mga adlaw. Pero san-o pa man ito, mga kalamrag, mintras may-ada pa naton baga dako nga oras, baga pangumustahon ta daw, kay baga iginpadangat didi ha aton ini nga baga concern, dinhi la anay daw kita baga pag-istorya dinhi ha aton dapit, kay ini nga pagtaga, ini nga mga kaiyahan na ini mga pabahay. Pira na ka tuig ito naglabay hit nga pagtaga-Yolanda. Alagad ito nga mga reklamo. Damo, kasangkayan, iton mga napadangat didi nga mga reklamo, pero hisgutan la naton, in baga gutilagad la kagutlo. Kay bangin baga nangingaturog na ini nga at mga opisyales liwat iton gobyerno, especially didi ha city housing, no? Ano na it dida nahitatabo iton mga pabahay, no? It iba baga waray, it iba lugod naghihingita hin pabahay, diri lugod hira nakakatagamtam, diri lugod hira nakakabenepisyo. Oo, kay it iba baga kutob yana, ruba. Ambot ano nga napabay-an man ito? Nga kanugon, nga pira ito, milyon-milyon nga mga gingastos iton gobyerno para unta iton mga nabiktima ni Yolanda.